Бу сыл бэс ыйын 24-25 күннэригэр Өлүөхүмэ улууһугар 14 төгүлүн Олоҥхо ыһыаҕа буолан ааста. Саха норуотугар улахан суолталаах буолбут, тылынан уус-уран айымньы муҥутуур чыпчаалынан ааттаммыт Олоҥхоҕо анаммыт ыһыах эһиил 2022 сылга Үһээ Бүлүү улууһугар ыытыллыаҕа. Эһиилги Олоҥхо ыһыаҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтэ төрүттэммитэ үбүлүөйдээх сүүс сылыгар ананар. Бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһун Килбэйэр киинигэр, дьаһалта дьиэтигэр Олоҥхо ыһыаҕын Ытык Дуоҕа бэлиэтэ улууска кэлбитин үөрүүлээхтик көрүстүлэр. Улууска бу күнтэн бу улахан тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии өссө күүстээх тэтимин ылыаҕа. Үөрүүлээх түгэни олохтоохтор оһуохайынан уруйдаатылар. Ол курдук билигин Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллыахтаах сиригэр тутуу үлэлэрэ бу быйылгы сайыҥҥыттан уже саҕаланан үлэ-хамнас баран эрэр. Онон эһиил баччаларга биир төгүрүк сылынан Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар биһиги үгүс элбэх ыалдьыттары күүтэбит. Оттон Үөһээ Бүлүүлэргэ биир дойдулаахтарбар ханна олороруттан тутулуга суох ыҥырыам этэ. Ол курдук бу дойдубутугар Үөһээ Бүлүүгэ ыһыллар Олоҥхо ыһыаҕар тэрээһиҥҥэ күүс-көмө буолан бу ыһыаҕы тэрийсиигэ кыттаргытыгар бары биир сомоҕо иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн курдук бу ыһыахпыт ыһылларыгар кыттыҥ диэн.